Ó ma ól re, fordar sáte boi táke de ma ól, Allah Rabbul Izzote diyan boro boro niyamot diye de, ere bútore al farag. Háli cómor niyamot hoó de yián Allar bandallai boro niyamot. Añárar ma boin zetará asé, ítara saito bóli háli cómor niyamot. Ar juwan báinde olfo solfo háli cómor faile wa sokka kélai kélai, zuwa kélai kélai nizor zibonor céc gorí de báiyain ól. Allah bóle, aramiyótor zaga háli cómor diye de, enke Allah hoi farer né? En ekkán cómor zaibo, ze cómor mazé onottún nomaz foribólla den fursot no faiba. One zodi háli cómor faiyó de óile, yíanor mazé tin tosbih goró, faille Kuran telawot goró. Ar ek bela faror poigamboror hañsé durud corif bejo. Yían háli cómor zodi añí edde one kodor goijjí de óile, añí de háilla kiyamotor maçor mazé, kiyamotor maçor mazé lokkó lokkó kuthi kuthi manúic hádir óiye thaimot Allar poigambor zedún maincé durud corif foribo, Kuran telawot goribo, beggúnore Kurane cúfaric gorí gorí, ar durud corif foijjé de ítarare Allar poigambore cúfaric gorí gorí jonnotor mazé dahél goríbo. Alhamdulillah. Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allah ze boro boro niyamot diyé, ínore kodordani gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah, no faribá ze. Allah Kuran pakor mazé formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, ó imandar manúic ól, ó iman de manúic ól, Allare no deki iman de manúic ól, Allah formadde, qu anfusakum wa ahlikum nara. Tuáñra nize baso, nizor dhathar mazé zedún manúic asé, nizor femlir mazé, ónoreyó basaibar cesta goró. Hontún? Wa ahlikum nara. Jahannamor ónottú basibar cesta goró. Nize basibálla cesta goró. Nizor ahal wayal zune niki tuáñr hotá mutabek solibo, hotá manibo, endilla maincóre jahannamor ónottú basibálla cesta goró. Waquduhan nas. Jahannamottú basibálla Allah pake cesta goitté hoór nizore nize. Jahannam hoó de yíanor mazé bóle jahannamore furaibo de. Ek lombor mazé insán dibo de, insán ókkol dibo. Waquduhan nas, insán jahannamot dibo. Wal hijara, dui lombor mazé jahannamor mazé fattór ól dibo. Jahannamor mazé jahannam baraibo de Allah Rabbul Izzote insán diyóre, fattór diyóre, Allah tabaraka wa taala jahannamore borpur goribo. Hétolla, ó imandar manúic ól, tuáñrar imane, iman ainno de óile hámaka tuáñrattún jahannamottún basa foribo. E musolman bái bondú ól, añí edde one zodi jahannamor ónottú basito mone hoó de óile, añí edde onottún Allar hókum, Rosulor torika mutabek sola foribo. Ayat ibár mana uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Zedún bóle añára, hár ek manúic zedún asé beggún zimmadar, góror mazé baf zimmadar, bafor matahati zedún manúic asé, ónor babot aidde háilla kiyamotor maçor mazé Allah pake sowal goribo. E bonda, tui to bibinno zagar mazé nizor fuare hamot di feçai faijjós, endilla hotelor mazé sóorit di faijjós, tor fua nomaz no fore de, nomaz foitto kiyá no hoós? En hoiyóre Allah pake sowal goribo. Endilla maiyafuaintú sowal gore, maiyafua, Tui saite bóle tor zer fuare endilla, one saita bóle onor zer fuare pordar sáte solai faitta. One zettót mazé beporda solaiyó, zer fuar babote mattún sual goríba. Etolla Allah formade, tuáñra nize baso jahannamor onottún, nizor fuain suaindóre jahannamottú basibálla cesta goró. Hámaka jahannamot dibo Allah Rabbul. Endilla bollokor héd mazi, céd mazi zedún asé, Allah Rabbul Izzote héd mazittú sual goríbo, "Ó héd mazi sáb, one mitingot mataile manúic hámaka mitingot aiyé. One zodi honó ekkán hóboror zodi elan gorí dile, manúic ókkole, manúic ókkole, tuáñr fablik ókkole tuáñr hotá mutabek solibálla, manibálla redi ói zagói. One duniyar hamor, duniyar endilla honó ekkán zoruri hotár elan gorí failla, Allah tabaraka wa taala ye tobor namaz foroz goijjé dé. Manúic ókkol hoijja horí didi, báiye báiye maramari diyé dé. Inor bafe ki báiffo sosai?" En hoi Allah pake sual goríba. Endilla bollok mazittú sual goríba, "Ó mazi bái, te foittó mace mace zodi solor thukin aiyé dóile, gore gore zai zai thukin bari faijjós, azan diyé dé mosjidor mazé hon goror duar zaiyóre tui dawot diyós hosai?" En hoi Allah pake céd mazittún sual goríba. Endilla nizor bollokor mazé zedún sorhara manúic asé, ónor hotá zodi bollokbaciye manadde óile, itarattú yó Allah pake sual goríba. والأمير راع, amir zedún asé ónor zimmadar. والرجل راعية على أهل بيتها. Morotfua hoóde yián, hoóde íba nizor góror zimmadar, íbattú yó sual goríba. Etolla Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó imandar banda ókkol, tuáñra nize baso jahannamor onottún, ar nizor fuaindóre yó jahannamor onottú basibálla cesta goró. Onottú zendilla uggúa fua fas óile, moloi óile, háfez óile, bafmattú hon kisimor kúci lage. Ar duniyar uore nize nahái, noloiyóre, maye fonná foraiyé, bafe fonná foraiyé, zettót mazé fua cóbbina fúnaibo, otóba moloi óibo. Maa bafottú hondilla kúci lage. Maa bafottú sóol zoraite, goru gusto aní maincóre mela hábaite, zendilla maa bafottú bonno lage. Allar foigambor, ze foigambore zeto din foijjonto, zetokkón foijjonto jonnotor sabi, jonnotor tala kúli no de, etón foijjonto oinno nobir ummotollai jonnot háram ói zaibo. Añí e donolla zoriya añí moloi óile otóba háfez óiye de óile, nizor bafmaye sóol zoraite, goru gusto aní mela hábaite zendilla bafmattú hoctho no lage. Musolman bái bondú ól, añí e dono zodi iman amol banai zodi duniyaittú zaidde óile, Allar foigamborottún ummotollai cúfaric goitte kessú bonno laibo. Foigambore cúfaric gorí gorí Allar bondare jonnotot nibo. Alhamdulillah. Óne zodi siyasi sálle ekói faijjó de óile, óne zodi héd mazille zodi thas óiye de óile, ekói faijjó de óile, ónottún kem agagura ónor zagói kiyá? E beça, añí óile siyasi sálle ek. Añáre zeén goríba gorógoi, Allaye honó dóra no táibo. E musolman bái bondú ól, óne zodi Allar loi ekói faijjó de óile, foigambor loi ekói faijjó de óile, ónottún duniyait solite honó tension gorá no foribó, jonnotot zaite yó honó tension gorá no foribó. Ar kissú manúic asé de, siyasi sár rumot zaite, siyasi táke de rum ibát zaite maincé dhora. Kintu siyasi sár loi zibá niki ek ói giyé goi, siyasi sáror hámdusto boinné ibár rumot zaite no dhora. Ó banda, tottur mesal, Allar poigambore sunnot mutabek ze honikka solibo, Allar hukum rosulor torika mutabek ze honikka solibo, jonnotot zaite manúic íbattún hono tensen gora no foribo, suza jonnotot zaibo. Alhamdulillah. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tuáñra nizó basó, nizor ahal uwailaró jahannamottú basaibár cesta goró. Aññí eddúr zodi jahannamottú basibálla cesta gorí dóile, ó bazi, aññí namaz fori dóile, añár fua namaz foribo. Aññí maye zodi forda gorí dóile, añár zerfua forda goríbo. Aññí zodi tahajjud fori dóile, añár fuaye tahajjud foribo. Aññí zodi moloi ói dóile, añár fua moloi óibo. Aññí zodi dhahaiti gorí dóile, añár fua dhahaiti goríbo. Aññí zodi sokka mari mari zibon gorí dóile, aññí zodi zuwa kélai kélai illa zibon félai di dóile, e zuwakuror bútottu zodi hono uggwá fua ói dóile, fua íba yó zuwakur bonibo, íba dhahait bodmac bonibo. Ítar dhikka nalayek manúic duniyar mazé ekzon no táibo, ze maa bafe niki endilla namaz dua fori fori nizor bibir loi ham bistor óibo. E ham bistor uwar mazé ze fua óibo, fua íba nekkar aulade saliha bonibo. Kissú maincór fuaindor zoriya maa bafor izzot bare, kissú fuaindor zoriya maa bafottú izzot ola maincóttun beizzot ówa fore. Kiyólla hoi faro né? Nize jahannamottú basibálla cesta no gorí dua, añár fuainde yó jahannamor hotá hoilé, aññí zettót mazé jahannamottú basibálla cesta no gorí, añár fuainde yó jahannamor hotá hoilé han kucúdda no gorér. Beci fuain ókkol endilla dehá zar, añárar fuañijja ókkolor bútore endilla fuañijja fuain dehá zar de báiyain ól. Nizor ikká sai sai bafiba, hoçiyar híra, hoçiyar híra moti, hoçer ufa buli ta hoijje musolman bái bondú ól, kiyólla hoi faro né? Ó bazi, Allar hukum rosulor torika mutabek no solor zoriya aññí eddunottún aziya foriyar háñce háñce gura forer. Añáttu eki mattor fet fuitte fuitte inzir lodde fet fure musolman báiyain ól. Hubbul woton ni sunina hare hoó de hoi faro né? Hon zagar mazé sójida goríta Bormar mazé uwa, hon zagar mazé goru soraita, hon zagar mazé endilla ki no hoó, murar mazé bac kaça zaita, gilolla zaita, iín lodde muhábbot táka foribo. Onottú muhábbot táke dóile Allar hukum rosulor torika mutabek sola foribo. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó bazi, nizor fuain bóle jahannamot onottú basite bafmattún fuainde sairgán hók faibo. Sairgán hók. Ek lombor mazé hók faibo de nizor fuainde nizor maa bafottún uggwá nekkar maa, uggwá nekkar maar hók faibo. Etolla poigambor formadde fuaindore biya goraite uggwá dindar saiyóre biya goró. Raháin ozot becte zowar forda goró né saiba, ibá muntahab foijjé né saiba, hádis foijjé né saiba, ibá talimot zane saiba, nomaz fore né saiba. Endilla uggwá fuare zodi onor fuare biya gorai dóile, forda ola maiyafua, nomazi maiyafuattún ze fua uwá duniyar uore aibo, e fua ibá nekkar bonibo. Ibá nekkar bonibo. Ek lombor hók yián, dui lombor mazé nekkar fuaindolla maa bafottú bóle dua gora foribo. Ó Allah, رب هب لي من الصالحين. Ya Rabbal Alamin, añár feçor mazé ze fua uwá dibe bekkán nekkar bana hoi hoi re. Ó maiyafuain ól, maa ólle, onorattú zodi hamol gorar óiye dóile, aññí edde onor maiyafuaindottún nomaz fori fori nekkar fuaindolla dua gora foribo. Aññí onor maiyafua zodi hamol gorar óiba de, bibinno zagar mazé, bazaror mazé, endilla dhaktahánar mazé beforda zaite óile, Fua íba duniyar uore aiyóre, fua íba honódin nekkar no bonibo. Namás foribólla bafma zodi hoódde óile namás foitto no zaibo. Eén bazo fuain asé de ma, añáre toratori toratori uzu banai de, kurta gat diyé de, tikka matát diyé de, eén hoi hoi ze fuain de niki óbade namás foitto zaibo, buzíba de fua íba nekkar bonibo. Musolman bái bondú ól, onottú zodi moloi banaito mone hoór, onottú zodi uggúa hafez banaito mone hoór dile, ó ma ól, onottú fordar sáñte sola foribo. Ek lombor hoóilde nekkar ma, dui lombor mazé nizor nekkar fuaindólla dua gorá foribo. Bazo biyata manúic ól morot fuain ól endilla asé de, maiyafua uggúa zodi foóila cúrur zerfua óiye, otóba zerfua duwa óiye de óile zamai naras ói zagói. Zerfua don, no don, har hotá? No mater de? Allar hotá, Allah Kuranot formar, "لله ملك السماوات والأرض." Asmanor malik, zominor malik hon? Allah. "يخلق ما يشاء." Allah zeén sa bóle eén banai fare, eén foida gorí fare de íba hon? Allah foida gorí fare de. E musolman bái bondú ól, Allah formadde, "يهب لمن يشاء إناثا." Añí zaré sa taré zerfuain diyum, iín añár Allar monca. Zaré sa taré zerfuain diyum, "ويهب لمن يشاء الذكور." Zaré sa taré morotfuain diyum, iín beggín añí Allar hotá. Beci fua manúic ól asé de, uggúa zerfua, duwa zerfua óiye de óile bouwore át dei no fare. Bouwore age zendilla niki mas, bála bála mas ókkol, fuana mas aní dito, zerfua óiye de hóbor faiyóre bouwore bazar gorí no der. Endilla ze morotfuaye goríbo, fua íbar uore Allar lanot óibo, manúic íbar uore Allar gozob óibo. Zerfua don, morotfua don, beggín Allar átor hotá. Beci manúic endilla asé, no dekón no bazi ól, moloi sábottú faní foralor, tabiz dualor, endilla ki no hoó bibinno zagar mazé zaiyóre, Anofor mosjid accíl de añárar Bormar mazé uwá, eçe zaiyóre thiañ dito, bibinno zagar mazé, mazarot zaiyóre thiañ dergói, bibinno zagar mazé zai uggúa fualla bóli bout maiyafuain de, bout dilla manúic gorí rakó. Engorí thiañ foicá hóssa gorí sádde uggúa fua no far. Añí edde onor zerfua dók, morotfua dók, Allar hañsé cúkuriya gorá foribo. Allar foigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين حتى تبلغ جاء يوم القيامة وهو وذم أصابعه. Allar foigambore formadde, ze honikka bóle duwa maiyafua, duwa zerfuar malik boni faijje de óile, Allar foigambore formadde, fua, zerfua dunuware lalon falon gorí biya diye de óile, aile e maiyafua, e bafma dunizon loi jonnotor mazé en zaiyum. Alhamdulillah. Duwa maiyafuar zodi bana baf boinno, ma boinno de óile, ei borfatel sói zerfua dunuware biya diye de óile, Allar foigambore formadde, kiyamotor maçor mazé fuaye sinno no dibo, bouwe sinno no dibo, ar nizor báiye sinno no dibo, thaimor mazé zerfuar ma baf loi ailoi jonnotor mazé en zaiyum. Alhamdulillah. Hono uggúa maincór loi hádis córifor mazé asé, uggúa zerfualla uggúa thiañ hóssa goríbo, ek thiañ de uggúa mithai aníbo, thiañ íba Allar rastar mazé zodi Allar rastat hóssa goille zedin sóab ówa, ek thiañr mazé bóle 700 thiañ sodka goijjé de, edin sóab dan goríbo. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, Allattú zodi maiyafuaindóre ador no lagito, muhábbot no lagito, Allar foigamborore sairgúa zerfua no dito. Foigamborore sairgúa lagatar zerfua diye. Morotfua dil sairgúa, sairgúa gura hala logiyé goi. Zerfua diye de sairgúa, sairgúa raikké duniyair mazé. Zerfuaindóre muhábbot laiggé de tolla Allar foigamborore sairgúa zerfua diye. Ar uggwá hádisor mazé formadde Allar foigambore, "من عال ثلاث بنات أو أختين أو ثلاث أخوات." Ze honó uggwá musolman balega morotfua maiya, morotfuaye tinnwá zerfua otóba tinnwá boinore lalon falon gorí, "فأحسن أدبهن", bála gorí adob diyé dé óile, "وزوجهن", boin tinnwáre lalon falon gorí zodi biya diyé dé óile, Allar foigambore formadde, "فله الجنة", manúic íba añí foigamboror fuañti jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, kiyóttu baf mori giyé goi, kiyóttu maa mori giyé goi, boin asé dé duwá, bái asé dé sairgwá. Ó musolman bái bondú ól, saiyó boinaindóre hoctó diba. Maa zodi no táke dé óile, baf no tákile, boinainún hát duarot zaibo. Ónottú foriya zerfua uggwá aniyóre, cúndor gorí ek kinare zudói háiba. Ónor maar feçor boin, ónor bafor dinna boin, ek hoillat toiyé duwa, boinún zodi foriyar duare duare mage dé óile, foriyar añce añce gúre dé óile, ónottún bodda guná óibo. Foriyar zerfua toóñca aijjó no dekódde, zodi tuñí zodi mori zor goi dé óile, ódode boinainde, tuáñr cítattú ezzon, foitat ezzon zai, bilak dóri dóri hañdibo. Foriyar zerfua hoó de bái, honnór mazé tuñí thiañ gorí aijjó, honnór mazé ki ki gorí aijjó, iín beggín tuaibó. Tuáñlla olfo solfo hañdibo de, boinain hoó de tuáñlla bóli, zetobar tuáñr monot uçíbo, etobar tuáñlla hañdibo. Etolla foigambore formadde, honókiya zodi nizor boinore bor fatol sóiyore, nizor uggwá boinore biya diyé dé óile, Allar foigambore formadde, "فله الجنة", manúic íba jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, bout endilla boinainde keéngori mon cóñço goijjé hoi fare na. Añáttu bad dai, bábillai bibinno dóronor hoós cúrani nizamot gosái der. Añár baf buro giyé duwa, añár bafe 3000 thiañ hoór, 1500 thiañ hoór, babattú foicá nái de, ella thiañ foicá hamai no farer, añáráre loi di no farer hoi hoi bout boinainde mon cóñço gorí hañder duwa. E musolmanor juwan, tuñí zodi tuáñttú akol táke dé óile, akol solim thík táke dé óile, ónottú nizor boinore forók no gorá foribó. Forók goijjó dé óile Allah pake kiyamotor maçor mazé sókto dóra dóribo. Óno zodi nizor boinolla, nizor bouwalla zendilla, enno nizor boinolla ella loi diyó dé óile, Allah Robbul Izzote kiyamotor maçor mazé adol baccáre zendilla niki arcor sáyar tole zaga dibo, ónoreyó arcor sáyar tole zaga dibo. Musolman báiyain, no buzó de aijjó, boinain hodin boro niyamot, báiyain hodin boro niyamot. Ek maar feçottú ói baade zodi forók gorí dé óile, aiyédde háilla kiyamotor maçor mazé aiyédde ónore sókto dóra dóribo. Óno zodi nizor boinolla 500 thiañ hóssa goijjó, otóba 1000 goi thiañ hóssa goijjó dé óile, ónore 2000 thiañ hamai faro duwa, endilla bebosta gorí dibo. Ónor boinolla 500 thiañ hóssa gorí so, ónolla bóli 5000 thiañ hamai faro duwa, en ekkán hamor bebosta gorí dibo. Musolman bái bondú, etolla Allah Kuran pakor mazé formadde, ó iman de banda ól, tuáñra nize basibálla, jahannamottú basibálla cesta goró, nizor ahal uwailaró jahannamottú basibár cesta goró. Musolman bái bondú ól, morotfua don, zerfua don, beggín Allar átor hotá. Honó morotfuaye zerfua hoi hoi zodi nizor bouwore maijjé dé óile, Allah manúic íballoi sókto naraz óibo. Zerfua don har ham? Allar ham. Kitabor mazé lekédde, añárar maa boinain, faijja maa boinain ókkol, ónottú zodi morotfua lage dé óile ekkán amol goillé ói zaibo. Allar foigambore hádis córifot formar, kitabor mazé asé dé, honó uggwá maiyafuaye fañs wokto nomás fori fori hamol ze tarikor mazé háiz bondó ói giyói, e tarikot loi, ó bazi, 12 fan zodi nomás fori fori e hoddúliya, ó Allah, añár feçor mazé ze fuawá korar asé, ze fuawá ehón feçor mazé asé, ibá zodi morotfua óile añí Muhámmod hoi nam rakíyum. En hoi zodi Muhámmod hoi nam dóro dóile feçor mazé asé de ibá, ibá zodi zerfua óile bóle kitabor mazé asé de, Allah pake ibáre morotfua banai dibo. Allah fare na? En niyot gora foribó, añárar maa boin ókkolottú morotfua lage dóile maa boin ókkol, one zodi endilla nomás dua fori fori, ó Allah, añáttu zodi asé de feçor mazé ibá morotfua dóile, añí Muhámmod bazai nam rakíyum. En hoilé Allah tabaraka wa taala hámaka maiyafua ibáre Allah Robbul Izzote hámaka morotfua dibo bóle. Añí Zamtolir mazé waásot giyí, CICC-r iyán Golasirar mazé. Añí boyan Muhámmod bazai nam rakíle hámaka morotfua óibo hoi boyan iyán goijjí. Zettór mazé waás céc óiye, ibár bou bóle acá goijjé de, ó Allah, uzur uggwáye hoiyé de fúinnom. Honó uggwá maiyafuaye hamol óiye de obostár mazé zodi feçot tákite, añár fua ibá zodi morotfua dóile hámaka añí Muhámmod hoiyére nam rakíyum. En hoi bóle nomazor fore fore hoitó maiyafuaye. Allah Robbul Izzote fua ibáre bóle ódde maiyafua ibár feçor mazé uggwá morotfua diye. Alhamdulillah. Ebbar beaini hí karguzari diye de bái. Allahu Akbar. Etolla musolman bái bondú ókkol, zerfua don, morotfua don, Allar átor hotá. Honó uggwá maiyafuattú zodi ek haza morotfua ne zerfualla arzu lager, honó uggwá maiyafuaye bóle, añár feçor mazé asé de ibá zodi morotfua dóile añáttu uggwá maiyafualla arzu lager. Honó maiyafuaye zodi tinnán nam dórile bóle, añár feçot asé de ibá maiyafua dóile Khodijatul Kubra rakíyum, otóba Aisha Siddika rakíyum, noóile Asiya rodiyallahu taala anha rakíyum. En hoi zodi nam dóro dóile morotfua de maiyafua ibáttu bóle Allah pake zerfua dibo. Alhamdulillah. Ya maiyafuainde hoó de añárattú zerfua no lagedde bazi, órot keéngorí diyum? Órot keéngorí diyum sinta gorá no foribó. Allah Robbul Izzote ar uggwá ayator mazé formar, "والله أخرجكم من بطون أمهاتكم." Ó banda, tuáñrare añí Allah banaiyí de, tuáñrar maar feçottún bair goijjí de. Keéngorí? "من بطون أمهاتكم." Tuáñrar maar feçottún añí Allah bair goijjí de tuáñrare, "لا تعلمون شيئا." Ama hoccá tákite tuáñra kessú no accíla. No accíla de zagattún añí Allah tuáñrar maar feçottún tuáñrare bair goijjí de. "وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون." Ó banda, tor maar feçottún bair goijjí de hone hoór, sual goró sára no né, tore han diyé de, honó uggwá maar feçor mazé tákite, honó uggwá baiccá tákite, ó Allah, añár fuawáre han diya foribó. En honókiyar maye hoiyé de asé né? Bafe hoiyé de asé né? Ó Allah, añár fuawáre suk diya foribó. En hoiyé de honíkka asé né? Ó Allah, añár fuawáre fol no banai, añár fuawáre en ekkán dil diya foribó, ziyánor zoriya añár fuar cáhoc bari zagói, en ekkán dil diya foribó. En honíkka no hoó. No hoóir Allah Robbul Izzote suk diyé, han diyé, dil dilo, demak dilo, matá dilo. Edin diba di Allah formade tuáñra añár cúkuriya no goríba né, "لعلكم تشكرون." Tuáñra añí Allar cúkuriya goró. E banda, Allar cúkuriya hoóñtte táibo? Añí e dónor maiyafuainde forda goródde óile, morotfuainde fañs wokto nomaz dheli foródde óile, Allar Rosul naras óde ham no goródde óile, toi manúic íba Allar cúkuriya goijjé hoilé, toi Allar cúkuriya adai óibo. Noóile cúkuriya adai noóibo. Musolman maiyafua, morotfua, añárar hás gorí gura ekkán accá ekkán farattún hodún hodún manúic ól Bangladecór meçir tole goillé goi. Tottar góror malik, tottar góror mazé accíl de, Endilla manúic ói giyé goi. Ó bazi musolman bái bondú ókkol, zibonor mazé ruwar gusa no dóre de, siyaror mazé boi táki táki, Allah mozur ókkol arai arai ham goijjíl de, endilla manúic ó duniyaittú giyé goi. Añí eddonottú hámaká zagói foribó, zagói foribó de hotágan zodi monot táke de óile, manúic ókkol, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Nizottú yó jahannamottú basé de amol gorá foribó. Nizor fuaindóre yó jahannamottú basé de e bafe torbiya diya foribó. Musolman bái bondú ókkol, Abdul Kader Jilani bóle fonná foitto zar bidecór mazé. Añára zeén Bormattú Bangladecór mazé fonná foitto aitam, maye hoódde fut, tui zettór mazé Bangladecór mazé fonná foitto zor, Diyobondor mazé fonná foitto zor, maye zodi bála fuaindóre ahlak cíkadde óile, foóila moktob bóle maar kul. Maye zodi bála gorí, uzu gorí, cúndor gorí, dua durud fori zodi fuaindóre lalon falon gorédde óile, fua íba mat foribar cót fua íbattún kolima fori fori mat foribo. Ma ólle, one dud dibar cómot mazé nizor fuaindóre kolima forir matát dud dui saiyóre fú diba. Endilla bibinno dóronor dua fori fori onor matát tuilla sai sai fú dódde óile, onor fuare hefzohánat diba de no, 2 bosór no laibo háfez óite, 1.5 bosóror mazé háfez ói zaibo. Ó musolman maa boin, faijja maa boin ókkol, añí edde gura gura cícu fuaindóre zodi onor maye, gura fuaindór maye zodi matárottún fú dedde óile, ehóno di faribo. Honó musolman maiyafuaye zodi nomás fori baade hefzohánat diyé de fua íbar matárottú fú dedde óile, ekhlás sáte, otóba foróinna fua zibá modrasar mazé diyé, íbare fú dedde óile, Allah tabaraka wa taala íba alem bonibálla, háfez bonibálla, íbar ekkán Allah Rabbul Izzote rasta kúli dibo. E faijja musolman maa boin ókkol, añárar maa ókkol, añárar sasa sasiyain, onottú zodi nizor fuare moloi banaito mone hoór, háfez banaito mone hoór de nomás fori fori nizor fualla dua gorá foribo. Dua goille maa bafor dua rot nái, hámaká Allah dua kobul goribo. Abdul Kader Jilanire bóle 40,000 gua thiañ di, baze rowayetor mazé asé de 10,000 gua dinar thiañ di di feçar. Fuare hoódde fut, tui zaibar cót fotór mazé dhahaite thukaile ot faibo, zodi dórodde óile misá hotá no hoóis. Ki hoiyé de? Ó futuinna, tui misá hotá no hoóis, misá hotá zodi no hoódde óile Allah Rabbul Izzote tore zendilla muckil óibo goi rasta, Allah tore zaibolla asan gorí dibo, kintu misá hotá no hoó foribo. Allar poigambore hádisot formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدق ينجي والكذب يهلك. Hóde háñsa hotáye Allar bondare nejat dibo. Ze manúic ók hotá hoibo, ók hotáye Allar bondare nejat dibo. Kothin mamalare asan gorí dibo. Misá hotá ze honikka hoibo bóle kothin asan óiye de mamalare Allah kothin banai dibo. Abdul Kader Jilani 9 bosór ba 12 bosór ói zar. Íbattú gura gura dhor lager. Kiyá añára Kuanci bangaitam diya mazóttu sáf bazaror dhála íba fara foitto. Eçé mazó uggúa fúañijja faile gom laito. Yá yondilla Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi zettót mazé bairi madrasat aibálla saádde óile hodún códoijja dhái entiya Kuanci mottún mal loi zaibálla sáf bazaror dhákot aiyé dóro códoijjar fúañti aiyér. Aite, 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 aite zettót mazé dhálar fúañ mazé aiccé, ar dóle dhahañt óile neeli, morar bútottu neeli, zedún códoijja asé beggúnore fis morai bañdíyore ek kinare felaijjé. Eçé ekebare hoor bañdí uñít gorí felaijjé, eçé zen eçé giyar mazé, neçar mazé, Facebookor mazé bair gorí, thukai ókkole dóri no felerá, endilla gorí. Dibinor ki asé, deñla dibinor hoó, ebbeng gorí do buáya. Etolor mazé gura mikká uggúa fua íba lóti futuinna, tottú ki asé, toré no bañdíyum. Etolor mazé fua Abdul Kader Jilani hoódde, ó báiyain, añár maye añáre hoiyé dé, honó ducmonor muúntu foródde óile ó fut misá hotá no hoóis, ók hotá hoóis. Añár maye hoódde yá, Giyar mazé cálor matár mazé hoó 10,000 goi dinaror thiañ bañdí diyé, hoó de añáttu asé. Onora lon na. Hoóle nize baze kúli, ebbe dhahañtor sóddar átot di. Átot diyé mottor bonda, tor maye ók hotá hoilé keén de bóle, añár maye ók hotá hoilé bóle, musibotot fore de. Allah Robbul Izzote dhoóñr dhoóñr musibotottún bóle Allah rehái gorí dibo, ze maincé hók hotá hoibo. En hoi mottor Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih zubanottú hotá yián fúni no tore. Dhahañtottú bóle azimma de dil gámi giyé goi. Ó futuinna, tor hotá fúni to añárar kolbor bútore Allar dhor ai giyé goi. En hoi ze dul sodosyo ókkolore bañdí fis morai bañdí félaiye beggúnore di. Fua ibár matárttú nise asíl ói. Fua ibár loi wada gorédde, ó futuinna, azi óite Allar kosom gorí hoiddé ar dhahañti no goijjóm, azi óite Allar ebadot gorát tákiyóm. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fuare zodi nize bazara banai zainní dóile, maye banaiye dóile, eggúa fua nekkar fuar zoriya házar házar dhahañtore Allah sóhi mumin banai dibo. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Nizor jahannamottú basibálla cesta goró. Nizor fuaindóre yó keéngorí jahannamottú basai dówa amol yián cíka foribó. Étolla musolman bái bondú ól, morot fua de hone Allah, zer fuain dóiyo Allah, zer fuain dók no dók, morot fuain dók no dók, baza ibá no raké de ibá honnúa? Allah fare de, baza banaibó de Allah, morot fua maiyafua miyai miyai dibo de Allaye. Gói dilla ki no hoó, góror mazé sairgúa fañsgúa zer fua diye, iíno Allah de de. Honókiya zodi zer fuaindóre bon no gorí, lalon falon gorí biya diye dóile, Allar poigambore formadde, فله الجنة. Manúic ibár thíkana jonnot, manúic ibár thíkana. Musolman bái bondú ól, honó góror mazé endilla zodi morot fuain dile manúic kúci ó, zer fuain óile zodi manúic naras ó dóile, ó bazi, morot fuain kúci óiyo, zer fuain óile naras óiyo dóile, tui boro Allar naforman banda, Allah tuáñlloi sókto naras óibo. Étolla ziyán ó, yián Allar fokkóttu de hotá yiánore biccác gorá foribó aññí eddonottún. Allah pak tabaraka wa taala musolman bái bondú añára beggúnore Allar hókum Rosulor torika mutabek solibálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allar poigambore hádisot tolor fuain óile keén keén goríba? Poigambore formadde, honó uggúa maincóttu zer fua ók, morot fua ók, uggúa zodi zer fua óiye dóile, ek lombor mazé óile den hanor mazé azan diya foribó, morot fua ók, zer fua ók, hon hanot? Ehón zobanar mazé musolman bái bondú ól, fottóm cúrur mazé tuáñr fuar hanor mazé azanor cobdo fela foribó. Ar dhaktarhánar mazé zedún fuain cóinor 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta, ek din baade azan diya baade kiyólla hoi faro né? Musolmanor fua íbattún fottóm cúrut awaz cúnile kiristanor mogor awaz cúne fán, azan dite deri gorí fele de. Ar fuar fottóm cúrut zodi azanor awaz cúnai dóile, fua íbattú Allar dhor, foóila cúrut Allar name sinar mazé boithók loi felaibó. Fua íbar attór mazé balek óibo, 7 bosór óibo, nomaz foribálla hókum gorá foribó. Oneggane mosjidot zaibo. Aññí noóile maar feçottú foijjé mottor Allahu Akbar awaz cúinni de hámaka zaga yián zai saá foribó. Allah keén boro de, ham yián añáttun nize baze gorí saá foribó. En hoi fua íba fottóm cúrur mazé mosjidot zaibo. Étolla foóila cúrut morot fua ók, zer fua ók, agottú den dhákottú diyai, den hanor dhákottú diyai azan diya foribó. Bam dhákottún maiyafua ók, morot fua ók kamat hoó foribó. Kamat eçé zendilla héndilla. Bas, fekóla kitabor mazé lekédde, hoóde bas kiyá hoódde, maiyafua óile kamat hoó no foré, kiyólla, maiyafuain górot tákibo, morotfuain hoóde mosjidot zaibo, morotfuain hísafe morotfuain dile kamat hoó, maiyafuallai hoó no foribó. En noi, maiyafua ók, morotfua ók, sóhi koul óilde, maiyafuallá ekamat fúa foribó, morotfuallá ekamat fúa foribó, musolman de yíanor harone. Yárfore dui lombor mazé zere fua, uggúa imam sáb matái e azan de de hará hoi fare né? Zibáye cúndor gorí azanor alfazoré cúndor gorí ki gorí no zane, adai gorí no fare, endilla uggúa manúic di fare. Há, thík asé. Uggúa alem loi zaire bála gorí azan diba. Azan di mottor uzure dui lombor mazé, tin lombor mazé tahánik buli hoó. Uzure sábaiya, eya, házur. No faro hodin modú loi uzure engori buijjól mazé loi eya. Fua uwar engori agarai buijjól, engori buijjól ferot loi thac gorí uwar salim mare lagai diben diya, angoriya. Lagai dile mottor onor fua irattu mane gal lari lari ferot mazé zaibo. Onor fuar kolof yián bole foriskar ói zaibo. Alhamdulillah. Fottóm cúdu uggúa nobir waresor sábaiya hábai faijjó de óile fua ibattu bole jinnator biyaram, asoror biyaram, hono biyaram no óibo. Yahá tok bole niyan uddin no óibo. Fet musarer biyaram, gono gono bar zadin uddin no óibo. Zodi uggúa imam sáfor ata, imam sáfor háiya zodi fuare hábai faijjó de óile, maiyafua ibar fuattún honodin ocúk no óibo. Añí ebbe añárar iyán mazé asé de 100 fuaindóre azan di añí. Añára ere fuain óile mottor agottú daktarhánattú de bout manúic ól, añárar ere aái zagói, bout uzur tara ere zagói. Musolman bái boin, uggúa nekkar alem, fañs okto nomaz foradde alem, nizor fuaindóre, endilla musolmanor fuaindóre talim de endilla uggúa alemor sábaiya, onor fuar kolofot, onor fuar ferot foijjé de óile, fua ibattún bole boro boro biyaram no óibo. Tin lombor mazé fua ibar matá ere ere sul borabor zedin sul óiye edin borabor thiañ ba conna ba rufa Allar rastar mazé sodka gora foribo, fuar háyat darazilla. Sair lombor mazé morotfua óile duwa sol akika dibo, maiyafua óile uggúa sol akika dibo, thiañ tákile hozzo gorí, bái endilla conna bondok di, endilla ki no hoó, cúde thiañ loi ki goron, akika goron jaiz nái, aró dabol guna óibo. Onottú zodi endilla sóy sompotti asé de óile, morotfuallá duwa de ocubida nái, muúntu solibálla honigattú hozzo luwa no foribo, cúdi bebosta gora no foribo. Endilla de óile morotfuallá duwa sol dogói, mor maiyafua óile uggúa sol diya foribo. Uggúa manúic beci gorib, hámaka ibattu kiyó dito mone hoór, akikó dito mone hoór de óile, morotfuallá uggúa dile ói zaibo, duwa diya no foribo. Uggúa kafi ói zaibo. Hozzo gorí, en gorí diya no foribo. E zomanar mazé bout zaga, iya, kurban aile mottor agottú akika loi duwa di gorí. Akika ki? Kurban na, kurban diba de na. Akika hoóde mustahab beci. Í sunnot. Kurbanor thaimor mazé kurban diba de. Uggúa honike sol kurbani diba, goru goille. Goru ibar gar mazé zeto kisimot zedin kec asé, hedin borabor ze sowab bole kurbani goijjé de manúic ibare dibo, alhamdulillah. Akika hodin bosór thiyar bútore di fare. Morotfua óile duwa, maiyafua óile uggúa. Nái, uggúa dile kafi ói zaibo. Kiyólla diya forer? Hóde huzur, morotfuallá ekká duwa, maiyafuallá ekká uggúa. Morotfuaindóttun mosibot hodin beci, one intu tái Kutufalang kemp uanottun. Endilla bibinno zagar mazé dure dure házar zaiba, Muckali zaiba, endilla Teknaf zaiba, mazkán rasta zin asé beci hóufor zaga. Morotfuaindóttu mosibot beci, mosibot beci de hísabe morotfuallá duwa sol akika do, duwa sol akika honika dibo, inor zoriya banai Allah pake bole boro boro mosibotottun morotfuare basaibo. Alhamdulillah. Maiyafuain hodin góror bútore táke de. Maiyafuain iba Hawa alaihis salatu wassalam hayyunottu mustak. Iba zindattu banaiye de. Ei hísabe maiyafuain góror bútore tákibo, ekká itarattu mosibot nái. Uggúa dile kafi. E musolman maiyafua morotfua, e donottu zodi endilla musolman boni jahannamottu basi zodi duniyaittú zaito mone hoó de óile, e donor maiyafuaindottún córiyotor fordar sáñte sola foribo. Akika diba de, maiyafua ibar ekkán cúndor se nam raká foribo. Honó uggúa musolman bái bondú Allar poigambarottún Allattú beci fosón lage de bole, namor bútore Abdullahi wa Abdur Rahman. Abdullah de Abdur Rahman beci fosón lage. Honó uggwá maincé Muhammod bade nam raikké de óile, musolman bái bondú ókkol, kiyamotor maçor mazé Allah elan goríbo, "Ei Muhammod, irfa ra'sak." Hóde tuáñr matáre tuló. E hozottor mazé Allaye bóle Muhammod sallallahu alaihi wasallam matá tulibálla hoibo. Ó lekkati, ó Muhammod Arobi, e hozottor mazé Muhammod hoi nam dóri tíyaito hoibo. Duniyair mazé zedún maincór fuaindór nam Muhammod bade raikké, beggún bóle tíyai zaibo. Allah, hon, añáre kiyólla tíyaito hoiyé de? Hóde tuáñrar hoiyé de, Muhammador hoiyé de. Añár maye añár nam raikké de Muhammod. Añí etolla añár nam dóijjo bóli añí tíyaiyí de. Allah hoibo de, tuáñra beggúnor nam niki Muhammod raikké de hóde. Allah tabarak wa taala formai de, ó jahannamor fulic ókkol, añí Allattú to rahamottú baré, guccattú baré rahamot beci. Muhammod bazai ze zon añár habibor nam bazai zedún fuaindór nam raikké, beggúnor guná maf gorí di, jonnotor faisala gorí dilam. Alhamdulillah. E musolman bái bondú, yá to nam raké de Nurhan, endilla Ayub Khan, folana Khan, Khan hoiyé nam hóde córiyotor mazé nai. Muhammod bazai nam rakíba, Abdu bazai nam rakíba, uggwá dinor alem loi zaiyóre, keén cúndor maana uçó duwa, hondilla goillé fuaiba mumkin mustakbol zamanar mazé kamiyab óibo, endilla ekkán nam raká foribo. Yián mammar uore hók. 3 lombor, 5 lombor mazé bafma fua zodi 7 bosór óiye de óile, fuare namazor torof dawot diya foribo. Ó fut, namaz for, namaz zodi forot de óile Allah bóle sáhat dibo, namaz zodi forot de óile Allah háfez banaibo, namaz zodi forot de óile Allah moloi banaibo. E loi fuare Allar torof torgib dela foribo. Allar muhabbotore dilor mazé zoma duwa, e bafe fuare talim diya foribo. Bazo maiyafuain dekíle fuainde bóle mobail no dekíle fuain thánda no. Mobailor mazé gan zeton no dehá eton bóle fuain thánda no. En hoi bibinno dóronor damic biyadob hodúne gan gat duwa. Lenda funda sóbi sule dheya maiyafua uggwar cehera ekkán muúntu ani diye. Fua endilla fua, cóñçottu dai zodi dhoóñrot dóile fua íba, obazi moktobot dibáre siyara dile, alillam zodi dai dóile fua íba mela maribo, mobailore muhabbot goribo, alif lam edde siyarare muhabbot no goribo. Mobailore zeddur muhabbot mozbut gori dóre, eddur siyarare mozbut gori no dóre. Mobailore zeddur mozbuti gura fuainde dóre, eddur Allar Kuranore mozbutir sáte no dóre. Musolman bái bondú ókkol, hái farok no farok, fottí góre góre uggwá uggwá mobail zurai faijje ar musolmanor fuain eçe nai. Allare forai félaiye, Rosulore forai félaiye. Yahá tok ke jonnot ki loi faibo, jahannamot keéngori zaibo de. Iín uddani maincé forikká gorí no farer. E musolman bái bondú, Allah formadde, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Nize basibálla cesta goró, nizor femilire yó jahannamottú kibáfe basai duwa, yíanor cesta gorá foribó. Uggwá maiyafuar zoriya nizor zamaiye zodi nizor bouwore zodi beforda solaiye de, Allar foigambor formadde, tin kisimma manúic, MP óileyo, moloi óileyo, amir sáf óileyo, digiri fas mastor óileyo, tin kisimma maincólla jonnot keliyar haram. Ek lombor mazé mudminul khomor, nica hé de manúic e obostát mori gilé goi, touba sára mori gilé goi, íbattún jahannamot za foribó, jonnot haram ói giyé goi. Dui lombor mazé wal aaq, ma bafor naformani goróiya, baf ma zodi fua íbare maf gorí no de dóile, baf mare naraz gorí duniyaittú giyé dóile, fua íballa jonnot haram. Tin lombor mazé Allar foigambore zibonor mazé misá hotá no hoó. Foigambor sallallahu keén misá hotá no hoó sóiya, ek Yahudi hoódde bóle, "Ó Muhammod, añí ekkána gorí góttu aiyí, onor hañsé iman loi aiccó hámaka." En hoi bóle Yahudi uggwá foigambore ek gattala tiya goráiyeri górot giyé goi. Foigambore hoódde, "Añí 10 minitor bútore aiyíra." En hoi giyé de, 10 minit no, zuhurottu giyé no aiyér, asorottú giyé no aiyér. Asoror céce bóle zai saádde Allar foigambor gattala boiçá asé. Subhanallah. Foigambore formadde, Yohúdi íba zodi aññí ekkán hotá hoói de yíanor mazé de wada hélaf gorí de óile, íba ki Muhámmod, íba ki nobi, en hoói hínsa goríbo. Musolman báiboin, Allar foigambore asór ottó foijjontolla 10 minit lla hoóil de, asór ottó foijjonto Yohúdi íbar entezaror mazé boi accíl. Yohúdi íbar ettór mazé foigambore deikké, musolman bái bondú ól, edduror mazé Allar foigambor hátot hát milai de, íba no ki foigambor? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. En foigambore zibonor mazé misá hotá no hoó. Yohúdiye ziyór mazé boi táke, ziyór mazé boi táke, en foigambore formadde, "Waddayusu alladhi yuqirru fi ahlihil khubusa." Ó doyusolla jonnot háram, ze manúice nize baze dhuar mazé bol táki, arot bol táki baade nizor bibire zodi bibinno zagar mazé, bibinno zagar mazé nelai de dóile, e obostar mazé touba sára mori giyé dóile, touba gorí baade no, touba sára e obostar mazé mori giyé dóile, íballai jonnot keliyar háram, íbattún jahannamot za foribo. Etolla formadde, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nize basa foribo jahannamor onottún, nizor ahal uailaro jahannamor onottún basibar cesta gora foribo. Incállah farim no ze? Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore, nize óite loi nizor maa boin ókkolore jahannamottú basai de illa amol ókkol nize baze gorí faribólla, ar añárar maa boinore cíkai faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no fariba ze, hás gorí beggúnottú mori zagói foribo to, mori zagói foredde óile jahannamottú basai de amol yián gora foribo. Eéñte saiyó se talimot beci de maiyafuain náki, eçé miting wagaira wagaira miting gore diya, danar miting, bibinno miting gore de eçé maiyafuain beci. Eçé aiccé no hoói no farom, bibinno zagar mazé dekkí de, 17 bosór, 25 bosór óite nise, 12 bosór óite uore maiyafuaindóre bóle iskul forai, digiri fas gorai, bibinno zagar mazé fathái dibo, ítara feling solaibo dega za. En dawot dedde hodún asé. Saiyó huciyar. Añárar elakar zedún maa boin ókkol asé, ínottú basi tákiba, tuáñgor Allah bana de, saiyó Allah ín Kiristan ókkolor dawot kobul goríba. Allah pak tabaraka wa taala añárar zedún maa boin ókkol asé fordar sáte, alhamdulillah, aññí buzí de aññí eçé aiyí diya, añárar faijja, mani, Ganati buli te uor mikká maiyafuain beci fordala. Edinna Ganati buli bollok mazé gilam de, Hakim farar mazé uggúa maiyafua dehá no za. Mogoribottu mane, bollokor mazóttu zai, saidde foitto gore gore Kuran Córif telawot, fuaindóre fonná cíkai de, alhamdulillah, keén dua gorá giyé de. Endilla uwa foriba fordar sáte solo, kemot aiccó buli, beforda no solo maa boin ókkol. Allah tabaraka wa taala añára onora beggún añárar maa boin óite loi, añárar juan báiyain, añárar dustó ól, añárar sasa ól, añárar zeçó ól, beggúnore Allar hukum, Rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.